ka mga biyahero, pag binabakal ka biyahero, nangangailangan na sa supply sadi syudad ta. So, uda na babakalon, kinagkuman babakalon, mahal na. Ngani po, mahal na. Pag umiyan po kamo sa Manila, usad na kilo ka baktin, pira na? Pira na? 400 pesos na. Nguwan, dahil po sa tabang, inisip po an nama, tatabangan ta ang amin na industriya sadi po syudad ka Iriga. Maswerte po sira, pilot po sira. Pag maging successful adi, ngamin na barangay, gigibuan ta po kadi. Libre po abiik. Agko po kita kontrata sa Apollo Feeds. Sira po bahala kan ang feeds. Sira bahala ka injection. Sira bahala ka ngamin. Pagdakula after 3 months, babakalon ka ninyo sa tamang live weight kin mamiraon. Nakukuha po ninyo? Naintindihan na ninyo ngani? Nguwan po, siyempre, babawasan man so ibang gastos. So, halimbawa, kin susad na baktin, 8,000 pesos, less gastos baga ngaya 3,000, agkoy ka 5,000 pesos per baktin. Pero kin agkoy ka tulo o upat na baktin, agkoy ka 20 mil. Ano po, maray na yan o baga? Yan, amo po ang gigiboon ta. Okay, so 70 po itatao ta, magpoon po nguwan, ididistribute ta na di sa mga taga San Jose saka San Pedro. Tapos, uro-aldo halos iiyanan kamo ka technician, saka po ka veterinarian ta, iche-check a baktin ninyo. Libre na po an. Pati po an ang pang-iniksyon ngamin, libre po an. Pati po ading biik, libre po adi. Amo sana yan, pag piyesta, pwede man diri po ninyo paggamiton sa piyesta. Kaya na kamo kan kita. Kaya an po gigiboon ta, minimum of three, maximum of five. So, kin kaya katong balay-balay ninyo na limang baktin, makita ninyo kan pwedeng 25,000 o 30,000. Depende na yan, kin duro-dakula. Nasa kaninyo na po an. So, bilang tabang ta sa industriya ka mga sa baktin po.